Kenenezo njengoba wazi uyithemba labaningi futhi uvela uvuthisa ilanga beyihlizweni zabantu ngoba phela usho ukuqala kwengqayizivele yohlelo luyintandokazi ekhaya Jikelele. Phela ambukeli lolu hlelo selaqanjwa ibongo kwathiwa ingane abathe sayibabaza ukuthi isheshe yagaqa ngamadolo yavele yabamangaze yasukuma yagijima. Sesifike eqathatha ke nohlelo siphethe wena indaba ehamba phambili ezemidlalo kanye nama trends. Angihambungedwa ke embukeli njengenjwayelo ngihamba nomadlungothi nonkanyezi. Aha. Sila. Location what? Location SABC Ekhaya Jikelele. Yes girl. Z. Lichili kwijo lisitsho ke mbukeli libhengeza ukufika kwethu siliqela elchoche enhlala endaba iEkhaya Jikelele. Ewe kaloku inkqubo ndaba yakho ephala phambili uDTT. Uyaqiniseka kaloku mbukeli into yokubana ikhaya likhaya ngothando imfudumalo nenzendolelo. Sinjalo kaloku siEkhaya Jikelele njengoko etshile Hello mbukeli wami ewe kaloku sifikile xa sifika funeke sikhuphe wonke amaxhala size apha kuni sifudumele njengoko ke etshile ugqa wami umamtshali into yokubana sikuphethele zonke eziphala phambili apha ekhaya naphesheya kwalamandle wena simo sezulu ezemidlalo abantu abaqhafuqhafu ndibala ntoni na wena nje hlala uthi zava sikuphakele zitshisa ndimleke okholo sakha lubisi umadlongothi umamzipho umamshukuma unonkanyezi intabeni ephendulayo mamtshali masiziphake ziqhuma Kwayihamba phambili kuleli hora izakhamuzi zaseRivali eGoli zithukuthele ziyaveva njengoba zingabafuni nokubabona labo abamba ngokungemthetho lezi zakhamuzi zithi ozamazama bayihlalisela ibhojozi. Umdlaluki wemfonomfono uLambert Stein uthe akukho namnye kwiqela labahlobo bomdlalo webhola ekhatywayo obize amapolisa okanye abezolawulo olungxamisekileyo ngobusuku athe wabulawa ngabo uSenzo Meyiwa. Kamthanda umuntu ngiqala ukumbona kamthanda umuntu ngifisa ukumlobola. Sanibona Mzansi ulinda Gconsa lo ubukela ikhaya Jikelele on SABC la uthola khona indaba ezimnandi lonke uhlobo lezindaba eze sport kanye nezokungcebeleka nezenhlala kahle ungasusi nje amehlo ukuqhubeke enjoy ikhaya Jikelele. Thank you. Izakhamuzi zaseRivali eningizimu yeGoli zinikele emgwaqeni ukuyobhikisha mayelana negameko zodlame eziqhubekayo kule ndawo ngenxa yamaqembu abamba ngokungemthetho ezimayini. Imigwaqo ibivinjwe ngamathaya avuthayo namatshe. Lezakhamuzi zithi seziphile libhojozi isikhathi eside kakhulu. Zithi kumele zithole indawo yokukhosela ngokusheshsha njalo uma lamaqembu ozamazama eqala impi kule ndawo. We are going to stand for our communities because there's schools around there. There's a school up here where they are doing the illegal mining. When the illegal mining is happening, what about those kids in that school? What's going to happen? There's CJC also here. What's going to happen to the kids who are going to that school? And my plea to the South African government is to bring in the military and to remove all the zamazamas. Those people are carrying heavy guns, not small guns, heavy guns. It looks like we are in a war in this place. We must keep on running and hiding away. Where we are standing now currently, there's Sasol gas lines running underground. This Zamas is using dynamite underground, to blow up the rocks. Now, God forbid, dynamite and Sasol gas pipelines. We don't want a disaster here. Amaphoyisa omkhandlu ayaqhubeka nokuqapha isimo. Officers have been deployed. Expect heavy delays in the area as motorists divert from those closures, and motorists are advised to avoid and to use Soweto Highway, Albertina Sisulu Road or Ndiekas Road as alternative routes. Ngesonto ledlule kubulewe ilungu lomphakathi ebelizihambela nje libuye emsebenzini ngesikhathi kulwa lamaqembu. Ungqongqoshe amaphoyisa obheka icele usencenxe izakhamuzi ukuba zimnike usuku lwanamhlanje nje kuphela ukuze abuyele kuzo nombiko ophelele ngazokwenza ngalesi simo. Hold me on my words in the next 24 hours. I want that finger to go like that when I come back to give the report here. Owayesakuba ngumongameli we-ANC nomongameli welilizwe uThabo Mbeki umemelele ukuba kuthatyathwa amanyathelo malunga nenqanaba lobunkokheli bezopolitiko kwelilizwe. Izakhamuzi zaseRivali eningizimu yeGoli zithukuthele ziyaveva njengoba zingabafuni nokubabona labo abamba ngokungemthetho lezi zakhamuzi zithi ozamazama bayihlalisela ibhojozi.
What is to be done in order to rescue the country? Lona ngumbuzo kalowo wayengumongameli wezwe awubhekisise kubantu bakuleli mayelana nezombusazwe kanye nesimo senhlalo kuleli. Umbheki ukhathazeke ngokungabi bikho kwinqubekela phambili kwezombusazwe kanye nomnotho wezwe, kanti usenxuse i-ANC ukuthi iqhamuke nendlela yokuxazulula lezi zingqinamba. In reality, we are faced with a new situation. We've got a new struggle to wage. There are many things that are wrong. In the politics of the country, in the economy of the country, in security matters, many things that are wrong. There are many things that need to be corrected. Umbheki usenxuse ubuholi bukazwelonke be-ANC ukuthi busukume bunikeze inkombandlela ezweni nakuhulumeni. We can't continue with a situation where, if you look at anything and everything in our country, everything is on the decline. Umbheki uthi leli qembu lisenabo ubuholi kwezombusazwe obusezingeni eliphezulu. It indicates that there are people there in that ANC who got the vision, the honesty, the integrity, the courage. Uphiko lomakade bebona be-ANC seluphakamise ukuthi i-ANC kufanele ikubhekisise isivumelwano sayo sokuvota ndawonye ne-EFF komasipala baseGoli kanye naKwaZulu Natal. Ngingusamkele Maseko ngibikela izindaba ze-SABC eGoli. Iphoyisa elihlaziya amarekhodi engxoxo nokusuke kuqoshwe komakhalekhukhwini litshela inkantolo ephakeme ePitoli ukuthi ngokophenyo olwenziwa kuyabonakala ukuthi akekho noyedwa umuntu owashaya ucingo eshayela amaphoyisa ebika ngesigameko sokudutshulwa kaSenzo Meyiwa eFosloras eGoli. uColonel Lambert Stein uphinde wavuma ukuthi inombolo exhumanisa umsola wesihlanu ufiso kuhle Ntuli ayibhalisiwe ngegama lakhe. Ufakazi wombuso uStein watshela inkantolo ukuthi inombolo yomsola wesihlanu uNtuli wafonela uKheli kabili ngo-2014 ngoNcwaba nangomhla zi-15 kuMfumfu. Kodwa manje uStein uthi abukho ubufakazi obuqinisekisa lokho ukuthi inombolo yayibhaliswe nguNtuli. From your investigation, can you tell this court with certainty if the number read into the record as the number belonging to Mr. Ntuli? The number wasn't recorded in his name. From your investigation, you couldn't find that? That's correct, my lord. Okay. It is your evidence that from your investigation, you couldn't determine if this number allegedly to set belonging to accused number 5. This number was used by suspect number 5. Okunyeke ukuthi abukho ubufakazi bokucija itulo. Is it also correct, Colonel Stein, that Ms. Khumalo is not a suspect in this case? That's correct. Is there any unlawfulness in the communication between the number allegedly said to belong to Mr. Ntuli and the number allegedly to said to belong to Ms. Kelly Khumalo? If there was, I can't prove it. uStein uthe akekho wafonela amaphoyisa noma abezimo eziphuthumayo ababekhona endlini. Ngisho noweyintombi kaMeyiwa uKheli Khumalo. Do you have anything that on their cell numbers they called the police or emergency on the night of the incident? That's correct, my lord. I did check. I couldn't find any number of the police, even 10-111, from any of the phones in our position, which was on my analyst database. Icala liyaqhubeka kusasa. Umbutho we-Democratic Alliance uthi ugqibe kwelokuba umangalele inkokheli ye-EFF uJulius Malema kunye noRhulumente we-ANC malunga nentetho kaMalema ethi shoot to kill, kill the Boer. Kethuba ke i-EFF bibhiyozela iminyaka elishumi kwibala lemidlalo i-FNB Stadium kule mpelaveki sisuka kuyo. Shoot to kill the Maza, kill the Boer, the farmer.
Yiso lesiqubulo umholi we-EFF Julius Malema azidalele ngaso amazinyo abushelelezi ngenkathi i-EFF igubha iminyaka eyishumi ngempela sonto. Lokhu sekholele ekutheni umholi we-DA John Steenhuisen asole uMalema ngokugqugquzela inzondo kanye nodlame lokucwasa ngokobuhlanga. A member of parliament who calls for the killing of an entire section of society is not normal. And cowardly politicians who turn a blind eye to the incitement of civil war is not normal. I-DA ithi isinqome ukumangalela uMalema kanye nohulumeni we-ANC emkhandlweni wenhlangano yezizwe wamalungelo abantu. We are filing charges against both Julius Malema and the ANC government at the United Nations Human Rights Council. The first element of our United Nations case will focus on Malema's repeated incitement of ethnic violence. Yize kunjalo kepha i-EFF ithi akuthindiki kuyo ngesinyathelo se-DA kwazise leli iculo lomzabalazo. It's a liberation song that is justified in terms of commemorating the history of South Africa's struggle against colonialism and apartheid. So whatever he's saying, we don't care. Konke lokhu kwenzeka nje amehlo azobethe nje ekhethweni likazwelonke ngonyaka ozayo nokuzobe kuwukhetho olushube kakhulu. Ubuholi obusha bophiko lomakade bona be-ANC sephosele inselele iqembu elibusayo ngokuthi licubungule kabusha uhlelo lwayo lwesivumelano sokubambisana namanye amaqembu ezombusazwe kulawulweni komasipala abathile eGauteng kanye naKwaZulu-Natal. Ubuholi obusha bophiko lomakade bona be-ANC bufuna ukuthi inhlangano ebusayo isebenzele umphakathi ngobuqotho ngokulethwa kwezidingo zomphakathi. Kodwa lukhathazekile ngohlelo lombimbi lokubambisana namanye amaqembu ezombusazwe ekulawulweni komasipala lapho kungekho khona iqembu elinqobe ukhetho ngengcaca ngaphandle kokuthi lidinga ukusebenzisana namanye amaqembu. The conference reasserted the need for an outright victory for the ANC in the 2024 elections. We cannot invest our energy in coalition politics. We don't want to invest our energy in coalition politics. Iphini likamengameli wophiko lwezingwevu ze-ANC uMavuso Msimango okhethwe engqungqutheleni ebihlele eBoksburg ngempela sonto ugcizelele ngolokuthi i-ANC kubalekile ukuthi ibhekisise ngokujulile ukubambisana nalamaqembu amancane ezombusazwe ekuphathweni komasipala. Strictly speaking, the party that wins the majority of votes should be the one that forms the government. If DA-EFF were to gain 45% and we gained 23, we shouldn't contest their right as the biggest party to form the coalition. Uphiko lwezingwevu ze-ANC lufuna ukuthi uKhongolose anqobe ngamalengiso ukhetho likazwelonke lwangonyaka ozayo okuzokwenza ukuthi engadinga kancane ukucela ukubambisana ngokuphatha namanye amaqembu. Ikomiti yaseParlamente ephanda ubunyani bomkhuseli woluntu onqunyanyisiweyo uAdvocate Busisiwe Mkhwebane ithi akafanelekanga ukubamba isikhundla xebe somkhuseli woluntu nalinqaku. Ikomiti iyazingqina izitsholo zokungakwazi ukwenza umsebenzi kunye nokuziphatha gwenxa kukaMkhwebane. Isithi ukuba noxwebhu oluyimfihlo nokufadala ukuxelela abasemagunyeni kuthetha lukhulu ngaye. This then makes one wonder to what lengths is she willing to go to in order to reach a particular conclusion. She's even willing to break the law because she was in unlawful possession of a classified report. Nakuba kunjalo asingawo onke amalungu ekomiti akholelwa ukuba ezizitsholo zingabangela asuswe kwesisikhundla. I can't see how we can use these incidences to impeach a public protector. Honorable Chair, you're scaring off all our applicants that have applied for the post because, if they've got to take all these things into consideration, I don't think they'll be able to do their job. Kodwa abanye bathi isibhozo esiza kuvavanyelwa esisikhundla singafunda nto. If there's any fear about those that are coming,
will be to prescribe wrong remedial action based on unlawful means. That should be worrying. Ukuze ingxelo yekomiti yamkelwe yi-National Assembly kufuneka ixhaswe sisininzi esiphindaphindene kathathu. Njengoko kungekho qela lezopolitiko elinaso esisininzi, oko kwakuthetha ukuba kufuneka ixhaswe ngamaqela ezopolitiko angaphezu kwelinye. Ndingululama Amatya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Ubhekene nengwadla umlisa oneminyaka engama-27 waseMuhlalitse eLimpopo njengoba umnyango wezasekhaya ungakakhiphi umazisi wakhe. Lo mnyango uthi kwenzeka iphutha uCollins Phasha wabhaliswa njengomuntu wesifazane esitifiketini sakhe sokuzalwa. Ilokhu iwumqansa impilo kaCollins Phasha njengoba engenawo umazisi. Lokhu kungenxa yephutha mayelana nobulili bakhe esitifiketini sokuzalwa. Abazali bakhe bathi bawubikelile umnyango wezasekhaya amahlandla amaningana, kepha namanje leli phutha alikalungiswa. Female. Kafushane uthi esitifiketini sami sokuzalwa ngibhaliswe njengomuntu wesifazane esikhundleni sowesilisa. Ngiyazi akusilona iphutha lami, kepha ngithwele kanzima empilweni. Lokhu kwaholela ekutheni uPhasha ashiye phansi isikole engawuphothulanga nomatikuletsheni, kanti manje usecula ezidakamizweni. Stress too much. Uthi lokhu kungiphatha kabi kakhulu ngoba angikwazi kwenza lutho empilweni kangangokuba senke ngasebenzisa izidakamizwa ngenxa yalokhu. Umndeni kanye nabangani bayazama ukumeseka. Kafushane uthi isifiso sami esikhulu ukubona uCollins ethola umazisi wakhe, kungangijabulisa kakhulu lokho kwazise maningi amathuba esemphuthile empilweni. Umnyango wezasekhaya uthi uma kwenzeka iphutha elifuze leli, abantu kufanele baphuthume kunoma yiliphi ihhovisi lawo ukuze bathole usizo. Sesifana nesigqityiwe isivumelwano sezigidi ezingama-27 ukuze umasipala waseMsunduze axhase iqela lase-Royal AM. Phansi kwesivumelwano, i-Royal AM iza kudlala imidlalo yasekhaya eHarry Gwala Stadium eMgugundlovu. Ukuhamba ngonyawo lonwabu ukuhlinzekweni kwezidingonqangi kwinhlokodolobha eKwaZulu-Natal uMgugundlovu okubala phakathi imigwaqo nemigodi, ukuntula amanzi, izinga eliphezulu ubugebengu kubalwa nezinye ingqinamba ebhekene nalo mkhandlo. Lo masipala onesabelo mali ebalelwa ku-8 billion amarandi ngonyaka unesikweletu samanzi nogesi esibalelwa ku-800 million amarandi. Amaqembu aphikisayo akayizwa ukuxhasa iqembu lebhola. Umhlalo waseMsunduzi okhokhela amasevisi eMsunduzi umchazela uthini ukuthi ethi ebhekene neyinkinga wena umasipala uthi awunazi imali kodwa unemali yokunika abantu abaziwayo ukuthi the city is collapsing around us on a daily basis. No water, no electricity, refuse, sewer leaks everywhere. We should be focusing on that as a core function. Umasipala uMsunduzi usivikele isinqumo somkhandlu ngokuthi uhlenga imisebenzi emkhakheni wezokuvakasha. Kunemisebenzi engaphezulu kwa-500 esiyiseyivayo ngokomthetho labo bantu ababezolahlekelwa imisebenzi yabo. Kunamabhizinisi abezovalwa, siya-recover from i-COVID, si-recover from ama-floods. Lesinqumo soxhaso senzeke nakuba unobhala Jikelele we-ANC ufikile eMbalula egxeke omasipala abaholwa iqembu lakhe ngokuchitha imali ngokuxhasa amaqembu ebhola nokwakha ichuse ekubeni kukhona abantu ababhekene nobupha. Ey'ndabeni za-SABC ngikuvusi Khumalo eMgungundlovu. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele kaloku apha ekhaya Jikelele kwinkqubo ndaba yakho uDTT. Iphondo ke leMpuma Koloni lithwaxwe zii-Gale Force Winds. Nalapho ke kuye konakala iziseko ezingundoqo eziquka nezibhedlele kwabhubha nabantu. Ukuthetha banzi mbukeli ngalomba sinaye kaloku uAyabonga Chungwana wesimo sezulu kunye naye ke uSamkelo Ngwenya osisithethi sikamasipala ombaxa iBuffalo City. Kanti ke sawuqhagamshelana naye uSamkelo phakuzum yena uAyabonga ukhona emnxebeni. Ayabonga, ndiyafuna into yokubana ndiqale ngawe. Niyaphila kodwa?
Yaphila sisikolosa ndithatha lithuba ndibulise abaphulaphula emakhaya ndiphinde ndizobulisa kuwe. Ayabonga nawe uyaphila kwelakho icala? Yaphila sisikolosa khonto unjani wena? Ndiyaphila enkosi. Ungakhe nje usinabisele ngemeko sesimo sezulu esesakhokhela kwezi gale force winds kwiphondo lempuma koloni kuba siyeva nentobana ngabantu ababini abathe babhubha andazi nokuba linani elichanisekileyo esona. Okay, ngizothatha ithuba ndibulele iqale ngesehlo senzeka kwabo bathe baphulukana nobomi babo siqolise kwezondaba zimbi. Isimo sezulu esithenza umoya omninzi kakhulu apha ephondweni bekune cold front sithi cold front that was passing so in English, a cold front, it usually comes with some strong winds. So the cold front will be supported by a cut-off flow, of which a cut-off flow is a system that is on the upper levels of the atmosphere. So that system is usually nayo iba nomoya omninzi. So xa sezidibene zihamba zoyi-2, so ziyenza umoya omninzi kakhulu. So la moya ke ngowa from the upper levels nalo moya waku-surface the cold front ibidlula. So uyewenza unanto ezimonakalo omninzi kakhulu. Yiyo lento kuye kwaba khona le moya siyibiza ngoba zi-gale force apho umoya uthi ubaleke about 60 kilometers and above per hour, so which is quite strong. So even if structure sakho siqine kanjani singathi sichaphazeleke. Kuba siyeva into yokubana ngenene njengobusitsho kuthiwa lo moya obhudlayo uye wanyukela pha ku-124 kilometers per hour. Ndiyafuna ke ngoku ukubuyela kuwe wena Samkelo into yokubana ingaba ungakanani umonakalo othe wadalwa zezi gale force winds lo moya obhudla ngamandla kwile ngingqi yaseBuffalo City. Enkosi ngelithuba umonakalo mkhulu kakhulu kodwa ke awumkhulwanga ukodlula into yokubana siswelekelwe ngabantu ababini kule ngingqi yethu. Thetha nje nawe sizama ukucholachola silungise kangangoko sinakho. Sinabantu abali-30 abahleli eholweni belala eholweni ukuqala ngecawe. Sinamakhaya amaninzi aphaphathekelwe ngamaphahla. Sikwazile ke noko ukubuyisa umbane kuba umbane uchaphazelekile kwindawo ezininzi kwelaseMonti kunye naseMdantsane. Siyazama kwakhona into yokubana yonke lento ingehleli kwicandelo lamanzi kuba ke akumke umbane iye iwachaphazele into yokubana kumpompeke amanzi. Indlela ezininzi ke zona sesizikwazile uzivuya sayisarha imithi ebiyiwe ezindleleni. Thetha nje nawe sizama kangangoko sinakho sicholachola sincedisana nabo bathe bayahlelwa lento kangangakuba sonke singurhulumente siyasebenzisana sikubulela ngenkxaso esinikwa zi-NGOs into yokubana at least abantu bakuthi abachatshazelwe sesisichotho bahoyakale. Ewe ke siwahoyile nalamakhaya amabini ehlelwe sesisiganeko sibuhlungu kangaka besibantwentwela izolo sizama into yokubana sithuthuzelele nabo sihamba nephondo kwenzela ubana at least kule meko bakuyo noko bazibone bexhaswa. Njengoko usisho into yokubana kunabantu abathe baseholweni sithetha nje abagcinakeleyo ndiyafuna ke ukubuyela kuwe Ayabonga. Ingaba mhlambe bezikhona izilumkiso ngaphambili kwele mimoya okanye ngokwesimo sezulu kuba siyaqonda into yokubana uSouth African Weather Services okanye ke namanye amaziko asebenza ngokwesimo sezulu aye akhupha izilumkiso zokuba abantu baze baqaphele kwaye ke banikeze nezisombululo okanye indlela abantu abangazithintela ngayo kwizimo ezifana nezi kwaye ke ingaba oko kuluncedise njani uluntu nabasemagunyeni. Wesisikolo isilumkiso besizikhuphile izilumkiso zomoya orange level 5 besimkhuphile besinayo no yellow level 2 for strong winds besimkhuphile naye. So besizikhuphile izilumkiso and sizikhuphe early ngoLwesihlanu kuba isystem besilinde beyifike ngomgqibelo lethu kuya Sunday. Kodwa ke ibe nzima ke indaba yomoya wena sesikholosa kuba into eyenzekayo you don't know uba istructure sendlu yakho siqine kangakanani uba la moya othi ubhudle uchaphazele nendlu yakho. So kuba nzima umzekelo uba u-identify like uba
abantu abathi kule ndawo abantu mabamuve. So kuyenzeka uba mhlawumbe kwezindlu sidima ziqinile zithi sichaphazele kufe kuchaphazeleke zona. Kodwa kona isilumkiso besikhuphile to disaster management. Disaster management beke sisasazile zonke zonto to different platforms yonke lanto ezinabo bebe ready esiba usamkelo ecacisa kwelakhe icala. I-warnings besizikhuphile kwa early futhi sabasendela zonke information. Samkelo njengoko engqina abongile into kubana bona mhlawumbe njengesimo sezulu baye baxhobisa abantu babazisa into kubana bangalindela isimo sezulu esikumila kunje. Ingaba mhlawumbe lo masipala usoloko ezixhobele kusini na imeko ezinje kuba siyaqonda into kubana bakhona mhlawumbe abenkonzo ezingxamisekileyo abathe bafika baququzelela. Ingaba mhlawumbe yintoni enithena ayifunda ukuze mhlawumbe njengokuba ningumasipala nikwazi ukulungiselela iliqa elizayo? Into esiqaphele into kubana siba yingingqi enentlekele bakudala bikade ingenzeki lento eBuffalo City. Qale beyimvula ngokuyimimoya siyayifumanisa into kubana ingathi ngesizama ukubana sifunde kubanye omasipala nto leyo siyenzileyo esiyibonayo nesifunda ngamandla into kubana inkcaso kufuneka ihlale ihleli ukwenzela ukubana kweza yure zokuqala xa kuqala usenzeka into enobungozi obunjena sisondelelane. Siyazama ke kangangoko sinako sibalumkisa abantu bakuthi uyabuya zibone izinhlekele zehlele ingakumbi abantu abahlele ematyotyombini nakwezi ndawo ingathi singasemalwandle nasemilambeni. Kwethu icala ke sibeke bucala imali zokuzama into kubana xa kwenzeka into enjena sikhawuleze siququzele senze kangangoko sinako. Kodwa kuyabonakala ubana kukhona nomsebenzi ofuneka wenziwe xa kungenzekanga nto, into zokugutyula indawo ezokubana xa kungene amanzi, into zokulumkisa abantu nento zokuzama ubaxhobisa ngamaxesha onke. Siyasebenzisana ke nephondo ngenjongo zokubana senze kangangoko namatiletile njengoba besitsho abantu bezemo zezulu balekile kakhulu nalento yokubana abantu sibaxelele sinyane ukwenzela uba sikwazi uba sifudula abo besibabona besebungozini. Sizinto esizifundileyo nesicimba fanele uba ke sathemba into yokubana xa kuphinda kwenzeka into lolu hlobo sakwazi ukuzilungisa. Silixolisa kakhulu into yokubana kuphume imiphefumlo binokwazi ukupreventeka ngeli hlobo linjena. Kodwa ke kwelethu icala senza kangangoko sinako into yobana siqoqoshe kwaye siyilungise le meko. Siyathemba ngenene uba ilungiseke kuba kaloku ayidalanga umonakalo kwizindlu kuphela. Siyeva into yokubana nesibhedlele sapha eCofimvaba kuye kwadilika uphahlo nasekhathikhathi nakwezinye indawo ezikwimimandla yalapha eMpumela Koloni. Ingaba lo masipala uza kusebenzisana njani neminye imibutho ukubuyisela iinkonzo ezingundoqo eluntwini? Kuba ndiyacinga kaloku into yokubana xa isibhedlele sizawudilikelwa into ethi ke nabantu abangaphakathi bazawuchaphazeleka, abantu bangazifumani inkonzo. Ingaba kuzawuthatha ixesha elingakanani ukuze mhlambe uluntu lubone kulungiseka konke oku? Eyona nto siqiniseke ngayo into yokubana yonke le nto ifuna imali kwaye abantu bakuthi ingakumbi aba bahlala kwiindawo ezingekho ntle, umzekelo ngaba besithetha ngabo basemaholweni, bona siyabancedisa kakhulu ngento esiwa phantsi kwempumlo kwaye siyasebenzisana kakhulu nee-NGOs kuba zona ziyakwazi ukusebenza quicker than thina singurhulumente ngamanye amaxesha. Into ebalulekileyo into yokubana siyayibona into yobana bonke ooceba bethu baseBuffalo City funeka behleleke ngamaxesha onke bexhumene nabantu ukwenzela into yobana bayibe yinto yokuqala ukuthintelwa xa kusenzeka into enjena. Eyesithathu nesiqondayo into yokubana into ibalulekileyo into yokubana abantu funeka bahlale bejonge amakhaya wabo because sibonile umzekelo abo bantu basolekileyo babini bawelwe yimithi. Ithetha ukuthi abantu funeka bazihlole into ezinjalo into yokubana imithi ingakwazi ukususwa kungekuse-eli kungekho nto zenzekileyo. Ikhona kumgaqo efuneka siyawulandela ukwenzela ubana siyideclarishe into yokubana i-area yethu i-under intlekele which is i-disaster. Silandela ke yonke le nto leyo nomthetho nendlela esinokwazi ukubana senze kangangoko sinakho into yokubana sisebenzisane nabantu abo ke basebucala kuba siyasaqala ngendawo bezichaphazeleke kakhulu, umzekelo ka-24 laa ngingqi yasemdantsane nasePostam. Kodwa abantu abesiqondayo beke ngokubana umuntu welwe liphahla, umuntu welwe ludonga, kungona ke ngokusisondela kubo sizama ujonga ubana masenze njani na. Abantu bakuthi ke siyabacebisa bazi-inshore nezindlu zabo bangajongi nje kumasipala. Sibulela ke nangento basisebenzisana norhulumente wasephondweni wase-national ukujonga ubana zeziphi izinto esinozakha kwezi zindlu ezi-temporary for ukuncedisana ke ngunabo abanekwazi into yobana bangenazindlu. Kodwa ke siyathemba kuba yonke le nto siyenzayo namatiletile siwenzayo sakwazi into yobana sikwazi ukuphumelela. Zithi ziphela zonke iintsuku zale veki sibe kanti sibuyele kwisimo
esiqhelekileyo apha eBuffalo City. Ngiyayithanda nalento itsho into okubana ngiyasebenzisana namasebe ngamaseba kuba kho mnandi uzawushiya ikhaya lakho uzibhaqele seluseholweni kuba ukhona othe waphawula esithi into okubana yena umzi wakhe uqale phansi ngoku ubhidlikile akazi buzawuqala ngaphi kodwa siyathemba into okubana nakwesisimo nizawuba ikanti niyangenelela. Abongile xa siyiqwela siyiqukumbela ndifuna ukuza kuwe ayabonga Xebe uxolo uba ndithi abongile ayabonga ingaba mhlambe bobuphi ubunzima obuza nesisimo esinje semozulu eMpuma Koloni kuba xa kunje umuntu nomuntu uyazibuza into okuba xa kwenzeka ezintlekele ingaba yingqumbo yeminyanya kwenzeka ntoni kwisizwe sakho kwethu ingaba mhlambe ngobuphi ubunzima iMpuma Koloni elizawuthi kanti lilindeke emva kwalentlekele kwaye ke ingaba mhlambe ngokoqikelelo lwemozulu sizawubona ntoni njengoko singwena kwisizini entsha silapha kuAugust ingaba mhlambe sawuphinde sijongane nalomoya obhudla ngamandla. Wena sisikolosa at this stage ngathi sethe winter so into eyenzekayo according to my experience since in the weather service August is one of the months that we usually get more wind across the Eastern Cape so kodwa ngokwangoku angeke ndiconfirm ndithi sisalindele umoya omninzi silindele imvula eninzi okwangoku siye information yethu siye sikhuphe within 7 days. So at this stage, maybe on the next 7 days, we are silindelanga moya omninzi kakhulu. So the more sibona ukuthi kukhona something enza moya imvula, then that's where we issue a warning. So at this stage, I can't confirm ukuthi silindele kangakanani after August because August is beyond 7 days. So we only work with 7 days. So when the thing is within 7 days, then we issue a warning for that. Masibambe ngazo zozibini nangomso siyabulela kakhulu wena ayabonga nawe samkelo ngexesha lenu siyathemba into okubana kuza kuba khona isisombululo kule nyewe ethe yehla kwiphondo lenqwela iMpuma Koloni. Siyabulela kakhulu sisikolosa nangomso abo ke mbukeli besidla indlebe nabo nguye kaloku ayabonga Chungwana wenkonzo yesimo sezulu kunye nosamkelo ngwenya osisithethi sikamasipala ombaxa iBuffalo City phakwiPhondo leMpuma Koloni bebesityebisela ke banzi ngale gale force winds ngelamangesi ngumoya ke lowo obhudla ngamandla esingathi into yokubana uthe kratya afikelele ku-120 km/h besixela banzi ke ngomonakalo ezithelo mondla zawudala kwingingqi ezithile eMpuma Koloni bayasiqinisekisa ke mbukeli ubangaba mhlambe uzibhaqa wena ukweso simo okanye ke uphakathi kwiziphulukazi lapho eMpuma Koloni into yokubana basebenzisana namagosa ezoluleko uqinisekisa into yokubana kufumaneka isisombululo kule nyewe ngoku ke mbukeli masithi qhwi evenkileni qiniseka wena apha ekhaya into yokubana awugqusha lazi kuninzi esikuphathele kona usabukele Ekhaya Jikelele apha ku DTT. Egos nokuhlala nathi nisasibukele apha Ekhaya Jikelele kanti ngoku singena kwisiqendu sezemidlalo. Usekela mqeqeshi weqela eProteas Netball uDumisani Chauke uthe walincoma ke iqela lakhe ngobuchule bokwazi ukuzinza njengoko liphinde lavuka emva komdlalo neJamaica kutshanje kwindebe yehlabathi iNetball ka-2023 eKapa Lotumo. UMzantsi Afrika ke ubethe iTrinidad and Tobago ngo-69 ku-28 ngorhatya la yizolo nanga ke amaqabantshintshi walomdlalo. Oh, that's a cross-court feed from the edge of the circle. And lovely use of the triangle. And Interfinta on the baseline. Boy, she's strong, isn't she? Rock solid. Let's see what the Trinidad team can do. No, again, just unforced errors creeping in now. Just losing a little bit of a connection on attack. And the experience that they provide, but that's a good steal from Maweni. She timed it quite well.
There's the flair I was talking about from Talia. Oh, she's sensational. That's smart from Trinidad and Tobago. They've opted to play on the floor. They've realized the height advantage of the Spar Proteas. A good finish from Cooper. Oh, that's a strong drive by Chawani to the edge of the circle. And a great execution with that pass. But today makes her World Cup debut, does Ngubane. She can officially say she's played a netball World Cup. And how lucky is she? She'll finish with 100%. As a last long bomb into the circle, a save, a quick pass down transition. No chance for a last attempted goal as South Africa put the crowd on their feet with an extraordinary performance today. It is the end of the game. It is a 69-28 win for South Africa. We were actually quite disappointed in how we made certain decisions when Jamaica was really sitting hard on us on defence. So I think the biggest thing today is to actually make sure that even when it's tough against New Zealand, we're still able to execute the skill because it doesn't change. So we're looking forward to that challenge actually.